I pozdrav svima ljudi, dobro došli u novi video na mom kanalu. Danas kao što vidite otključao sam mog novog brawlera Angela. Tako da za današnji video sam evo doveo i jednog svog, evo kao što možete vidjeti, ja moj prijatelj iz razreda. Da, znači uglavnom odigrat ćemo par duo showdown i možda drugo nešto budemo igrali. Tako da idemo odmah na pre-game. Da, počeo sam skupljati ove kako zove, ove star dropove za novi star drop opening. Nadam se da će vam se taj video svidjeti. A do tad moram da skupim, jel te, sve kako zove, te, da moram završiti taj trophy road. Tako da, i inače sam u Diamond 1, kako zove, u ovom, kako zove, u rankedu, da. Tu sam Diamond 1, zato što sam, znači pre nego što sam došao uopšte u Diamond 1, ja sam dobio tako dobre igrače da vi to ne možete da verujete. I sad kad sam došao u Diamond 1, tako loše igrače dobijam da bolje da nisam u Diamondu 1, bolje da sam u Goldu ostao. I kao što možete da vidite, evo ga kit. Ništa, ja sam moram nakilovat, ali ne može kit do mene. Kako? Ne, ovo je nemoguće, Ja, pucaj ga, to, jače ga, guzi ga. Ma to, izguzi ga. Ne, znači, budemo i snimili neki video kako zove, di ću dogurati njega na 500 trofeja, ono, ali vidit ćemo to o tom potom. I inače, počeo sam ovog, želim Fenga na 30. rank, znači i njega ću polako dizati. I to je onako, to je bilo to od, kako zove, od toga. I tu smo sad odigrali neki game, možemo još jedan odigrat, nije problem nikakav. I kupio sam moj skin za Spike'a, vidiš. Ali nije loš skin, jebi ga. Nije loš skin. Tako da, ajmo još jedan game, ajmo, može. Da dobijem taj jedan star drop, da otvorim za video, ono, da bude hype. I da dobijem legendary, onaj star drop i da dobijem ono, nekog novog brawlera, zamisli. To da ne da dobijem. To bi bilo ono, viši nivo. I Angelo skida 2000 helta. 2000 helta. Ali samo što mu se ovo sporo puni. Naravno. Ajmo. Kako je zeznuto igrati s njim. Aha, nisi uspeo. Aha. Evo tu je još jedan, kako zove, kako glupo igrati s ovim brawlerom, A pogledaj kako se kreće, čudno, retardirano se kreće kad, kako zove. Sad trebamo samo da pobedimo. Ne. Zašto umirem? Ijo. Ajmo. Ajmo neko da dođe. Ajmo. Na špic. Na špice, ajmo gore ih ima. Gore ih ima. Dobro, nema ih više gore. Sad su samo tamo. Dobro, ja mislim da ih nema ni tu. Ubio sam Broka!
Ne. Ali zezno to igrat s njim iskreno, pošto nemam ni star power, nemam ni ništa. Ali iskreno, dobro sam ovo odigrao. Malo sam se usredotočio, ali opet, dobro je. Aj daj, epika, bogati! Šta sam rekao? Dobro. No. Koliko mi je još brawlera? Još malo mi je brawlera ostalo, nije mi puno ostalo. No. On nema nikakvih posebnih skinova, ali ne veze, idemo još jedno. I inače, opet ću početi skupljati blingove, da kupim neki skin za Crowa. Moram neki skin za Crowa da kupim, zato što imam za njega hypercharge i sve, ali nemam skin. A ušte je ovo nešto malo ljudi u Diamondu. Pa nije teško doći do Diamonda, pa uopšte nije teško. Teško je, kako se iz Diamonda preći u Mythic. To je već teško, zato što Diamond se sastoji većinom od toga da dobijem nuba. I tako, kontate. Znači cilj je u Diamondu da nađete svoj tim. Ajmo čekaj. Ne. Ništa. Ne, 8 kelta. Kako sam si ja spasio, ovo je nevjerojatno. Ovo je nevjerojatno, ljudi. Ne. Jebika. Ali dobro smo ovaj game za sad mi... Bolje da ništa nisam govorio. Evo, još jedan veliki pozdrav za mog prijatelja Milana koji je danas učestvovao u ovom videu i drago mi je što je prihvatio moj poziv da učestvuje u ovom videu, tako da ako neko još želi da bude u mom videu, obavezno me zapratite na YouTube i možete mi slobodno napisati vaš kod u komentarima i ja ću vas vrlo rado dodati, ili možete ući u naš klan, kao što vidite Ciganska mafija, možete ući, ima još 14:30, ima još mjesta, tako da nije sve popunjeno i možete i vi ući i igrati sa mnom i ja ću snimati slobodno videe i live-ovat ćemo i sve. Tako da, veliki pozdrav za vas.